Kedabdabé, rikalané nulungin paswétran. Nyamabraya kulawargi. Nulungin semeton, napi malih matulung ring kadang wargi. Utawi kakasihan. Utawi sida nulungin sawitrané sané luih mautama. Rikala nambu pakéwuh. Ritatkala ngamanggihin pakéwuh sané dahat kapiangenan. Sakit miwah kasangkalan. Taler sawitrané sungkan, maka miwah nandang kapiahparan. Napi malih yén teka ngidih tulungan. Yéning ngantos ngarsayang pitulung, patut mausaha nulungin sakasidan. Adi jemah ci sareng banten apa?